Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Горӕт Цхинвалы администрацийы информацимӕ гӕсгӕ абон турбазамӕ баластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой куыстытӕм. Кусдзысты ӕнцойбонты дӕр, цӕмӕй турбазӕйы бӕстыхайы агъуыст рӕстӕгыл ивд ӕрцӕуа. Зынгсирвӕзт ӕрцыд цыппӕрӕмы изӕрӕй, турбазӕйы уӕлхӕдзары. Цӕрджытӕ дзы пайда кодтой алыхуызон дзаумӕттӕ ӕвӕрынӕн. Зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн ӕмбӕрзты иу хай басыгъд. Зынг бынтондӕр ахуыссын кодтой сахат ӕмӕ ӕрдӕгмӕ. Аразджытӕ нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ сараздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй йӕ бынтон цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕуой. Студенттӕ нысан кӕнынц сӕ бӕрӕгбон, ӕрвылаз дӕр ӕй фӕнысан кӕнынц хъӕлдзӕгӕй. Уый тыххӕй сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд ӕрцӕуы бӕрӕгбоны мадзал. Ацы бӕрӕгбон куыд фӕзынд ӕмӕ йӕ куыд фӕнысан кӕнынц, уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Абон студенттӕн у стыр бӕрӕгбон, Татьянайы бон. Уый нысан цӕуы 1705 фӕндзӕм азӕй. Уӕд Уӕрӕсейы ус-паддзах Елизавета барамынд бафыста Мӕскуыйы паддзахадон университет саразыны тыххӕй ӕмӕ 1790 фыццӕгӕм азы та Сыгъдӕг Татьянайы номыл студенттӕн байгом кувӕндон. Уӕдӕй абонмӕ Сыгъдӕг Татьяна нымад цӕуы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты, ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ колледжты чи ахуыр кӕны, уыдонӕн ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнӕгыл. Сӕ бӕрӕгбон бирӕ уарзынц студенттӕ ӕмӕ ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц уӕрӕх ӕмӕ уӕлдай цины ӕнкъарӕнтимӕ. Абоны ӕмӕ ма ӕрӕджы дӕр студенттӕ чи уыд, уыдон ацы рӕстӕг нымайынц сӕ царды иууыл нысаниуӕгджындӕр ӕмӕ ахсджиагдӕрыл. Студентон цардӕн стыр аргъ кӕнынц студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Студентон советы сӕрдар Гобозты Роман куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет у иууыл хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Хочется от всей души поздравить все студенчество Южной Осетии с этим прекрасным праздником, Татьяниным днем. Желаю вам всегда учиться на отлично, сдавать свои сессии очень прекрасно. А главное помнить, что студенты ЮГУ самые лучшие студенты на свете, и всегда помните об этом, знайте об этом. Студентты сӕйраг бӕрӕгбоны уыдон арфӕтӕ райсынц ӕрмӕст сӕхиуӕттӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй нӕ, фӕлӕ паддзахады къухдариуӕгадӕй дӕр. Ацы зӕрдылдаринаг бон уыдонӕн загъдӕуы иууыл хъармдӕр ныхӕстӕ ӕмӕ арфӕтӕ. Студенттӕн сӕ цард ӕмыдзаг вӕййы алыхуызон цымыдисон хабӕрттӕй. Уыдон арф фӕд ныууадзынц ӕвзонг гоймӕгты зӕрдӕты ӕмӕ сӕ мысынады баззайынц цӕргӕбонтӕм. Ӕмӕ цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр сӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы йе мкурсонтимӕ фембӕлын, семӕ аныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц уыцы ӕнӕмӕт ӕмӕ хъӕлдзӕг рӕстӕджытӕ. Студентон цардӕн стыр аргъ кӕны юридикон факультеты цыппӕрӕм курсы студенткӕ Джиоты Кристинӕ дӕр. Уый сыгъзӕрин майданыл каст фӕцис фӕндзӕм астӕуккаг скъола, фӕлӕ зӕгъгӕ иуынц дӕр никуы ахъуыды кодтон ӕндӕр горӕтмӕ ахуырмӕ ацӕуын. Равзӕрстон нӕхи университет ӕмӕ нырма иу хатт дӕр никуы фӕфӕсмон кодтон, зӕгъы Кристинӕ. Когда человек приходит в университет, он приходит за знаниями, он стремится исполнить свою мечту, приблизиться к своей профессии. И здание университета, здесь у нас есть возможность эту мечту исполнить. Каждый день мы приближаемся ближе к своей мечте. Йӕ нысанмӕ ӕдӕрсгӕ чи цӕуы, ӕххормагӕй дӕр чи аззайы, фынӕйӕ чи нӕ бафсӕды, ӕфсӕрмдзӕстыг ӕмӕ къӕйных, студенттӕ се ппӕт дӕр сты алыхуызон. Фӕлӕ сӕ иу кӕны иу хъуыддаг, се ппӕты дӕр фӕнды уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ дӕсныйад райсын. Студенческая жизнь в ЮГУ очень насыщена. Каждый год мы едем на какие-то поездки, на каждые праздники мы устраиваем мероприятия. Бывает интересно, к нам приходят гости, делятся своей жизнью, опытом. И все эти знания мы получаем и стараемся по максимуму впитывать и что-то выносить для себя. Хочу поздравить всех студентов с этим прекрасным праздником. Желаю вам всего самого прекрасного. Пусть ваша дорога будет красивая, насыщенная, и в жизни пусть у вас все будет хорошо. Куыд йӕ царды иууыл хуыздӕр рӕстӕг афтӕ йӕ студентон цард чи нӕ ӕрымысы, ахӕм адӕймаг ӕвӕццӕгӕн нӕдӕр ис. Цӕмӕй студенттӕн баззайа иууыл хуыздӕр мысинӕгтӕ ӕмӕ хорз зонындзинӕдтӕ райсой, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты арӕзт ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр. Хъӕумӕ сӕ ӕрмӕстдӕр активонӕй сӕхиуыл кусын. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Татьянӕйы боны цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны студенттӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы рӕзтмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц ӕвзонг фӕлтӕр. Афтӕ ма загъта, студенттӕ активон хайад кӕй фӕисынц фӕсивӕдон форумты ӕмӕ кӕй свӕййынц дунеон проектты лауреаттӕ. Президент сын загъта, цӕмӕй сӕ иуыл амбициондӕр нысӕнттӕ бафтой сӕ къухты. Зындгонд уӕрӕсейаг поэт Николай Гумилевы ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсӕн ис ирон ӕвзагыл дӕр, ратӕлмац сӕ кодта Плиты Инал. Уыцы хъуыды йӕм куыд ӕрцыд, уый фӕдыл радзырдта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕн. Ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты зындгонд уырыссаг поэт Николай Гумилевы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ацы хъуыддагыл стыр куыст бакодта не мзӕххон тӕлмацгӕнӕг Плиты Инал. Ӕз Николай Гумилевы ӕмдзӕвгӕты тӕлмац кӕнынмӕ ӕрбавнӕлдтон тынг хъавгӕйӕ. Уымӕн ӕмӕ уый у стыр бӕрндзинад. Хъуамӕ авторы ныхас йӕ хъӕлӕсы уаг ма фехалгӕйӕ дӕ мадӕлон ӕвзагыл равдисай йӕ хъуыдытӕ, йӕ сагъӕстӕ, йӕ рис. Ӕмӕ зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр хи куыстӕн аргъ кӕнын. Уый чиныгкӕсӕджы хъуыддаг у. Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фыццаг ратӕлмац кодта ӕмдзӕвгӕ «Жираф», стӕй йӕ цымыдисдзинад йӕ фӕстӕ дарддӕр асайдта. Тӕлмацгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Гумилевӕн бастдзинӕдтӕ ис Ирыстонимӕ. Кӕд йӕхӕдӕг сӕрмагондӕй Ирыстонимӕ ницы хуызы баст у, уӕддӕр ӕм хъуамӕ ирон адӕммӕ уа хъарм ахаст. Уымӕн ӕмӕ йе мкъай Анна Ахматова йӕхӕдӕг дӕр стыр уырыссаг поэт. Ратӕлмац кодта уырыссаг ӕвзагмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕлрӕнхъонимӕ, фӕлӕ уырыссаг адӕммӕ фӕхӕццӕ кодта Хетӕгкаты Къостайӕн цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы. Алчи нӕ зоны, фӕлӕ Николай Гумилевӕн уыд иунӕг фырт. Уый нӕуӕсӕм азты стыр хайбавӕрд бахаста, цӕмӕй нӕ республикӕйы цы уӕззау цаутӕ цыд, уыдон ӕрсабыр уой. Уыдис ын иу фырт. Стыр уырыссаг ӕмӕ советон ахуыргонд Лев Николайы фырт Гумилев. Уый нӕуӕдз дыккӕгӕм азы кӕрон фӕзиан ис, фӕлӕ ма нӕуӕдз дыккӕгӕм азы уалдзӕджы йӕ къухы бафтыдис, цӕмӕй цасдӕр уырыссаг ахуыргонды, зындгонд уырыссаг ахуыргонды фыстӕгыл сӕ къухтӕ ӕрфыссой. Уыцы фыстӕгӕн та йӕ мидис афтӕ уыдис, цӕмӕй Уӕрӕсейы хицауад мадзӕлттӕ райса Хуссар Ирыстоны цы трагикон хабӕрттӕ цыдис, уыдон бауромыны тыххӕй. Плиты Иналӕн ацы тӕлмац фыццаг нӕу. Цалдӕр азы размӕ уый ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта зарджытӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстон тематикӕйыл. Хъӕуы ма банысан кӕнын, ӕмӕ Гумилевы цардӕмбал зынгӕ уырыссаг поэтессӕ Анна Ахматова уырыссаг ӕвзагмӕ кӕй ратӕлмац кодта Хетӕгкаты Къостайы цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕвзонг натуралистты станцӕйы ӕрцыдысты зындгонд зоолог ӕмӕ нӕ телеканалы алӕвӕрд «Путешествие по родному краю»-йы амонӕг Габаты Владимиры. Владимир Николайы фырт стыр фӕд ныууагъта нӕ республикӕйы ӕрдззонынады, йӕ алӕвӕрдӕн уыд бирӕ табугӕнджытӕ. Дзырдтой-иу ӕм алыхуызон фарстаты фӕдыл. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы уагъд ӕрцыд зындгонд зоолог ӕмӕ ӕрдззонӕг, телеамонӕг ӕмӕ алӕвӕрд «Путешествие по родному краю» автор Габаты Владимиры мысӕн изӕр. Залы ӕрӕмбырд сты, йемӕ чи куыста, йӕ алӕвӕрдтӕ кӕй зӕрдӕмӕ цыдысты ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дядя Воваимӕ чи куыста, уыдонӕн иуыл сӕ бон не сси мысӕн изӕрмӕ ӕрбацӕуын, фӕлӕ чи ӕрбацыд, уыдонмӕ разынд бирӕ хъарм ныхӕстӕ зындгонд гоймаджы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ Габаты Владимир ӕрмӕст ӕрдззонӕг журналист ӕмӕ стыр алыварсон курдиаты хицау нӕ уыд, фӕлӕ ма зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕргом адӕймаг дӕр. Мадзалы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ радзырдтой Габойты Владимиры тыххӕй сӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ алыхуызон историтӕ. Изӕрӕн сӕрмагонд хъарм ӕмӕ аивдзинад радтой ӕвзонг натуралисттӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой видеороликтӕ, лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой Габойты Владимиры биографийыл ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Он всегда с интересом рассказывал о своей работе, говорил об уникальности флоры и фауны нашей республики. До того, как Владимир Николаевич пришел на телевидение, он более 13 лет проработал лаборантом на кафедре биологии в Юго-Осетинском пединституте. Мысӕн изӕры хайад райстой Габаты Владимиры чызджытӕ Мадина ӕмӕ Залина дӕр. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ сӕ мысинӕгтӕ радзырдтой сӕ фыды аудгӕ ӕмӕ уарзӕгой удыгъӕдыл. Ну, например, однажды у нас в школе устроили собрание. Дети присутствовали на родительском собрании. И все родители начали ругать своих детей. Ай-яй-яй, такие у меня дети безобразники. Учителя тоже ругаются. Ай-яй-яй, какие у вас дети плохие. И он был единственным, кто заступился за нас. Он говорит: как вы смеете так говорить о своих детях? И он начал рассказывать про всех наших одноклассниках, их родителям. Вот он любит вот то-то, мы с ним иногда занимаемся, он приходит к нам в гости, там или еще что-то. И я помню, как авторитет в классе у меня поднялся, мы в тот период в России жили. Он нам столько Пушкина читал, мы знали все сказки Пушкина. Мама там занималась хозяйством, мы на папу навалимся. И вот это Пушкин, особенно от Руслана Людмила, это был для меня фильм ужасов, можно так сказать. Я несколько ночей не спала, вот снились вот эти головы, летающие старички. Было очень страшно. Ну, по крайней мере, мы это все знали, все сказки. То есть очень мало пап, когда я вот узнавала, вот так вот столько времени уделяли детям, в принципе. У нас он фантазер был, сочинял все. Ну и, в принципе, на любые темы можно было с ним поговорить. Он очень современных взглядов был. Всегда можно было поделиться, что-то рассказать. Это мне в нем нравилось. Спасибо, что вы все собрались, очень приятно. Не ожидала, что будут такие воспоминания, расплакалась немножко даже. Габаты Владимирӕн бантыст Хуссар Ирыстоны педагогон институты дӕр ахуыргӕнӕгӕй акусын. Уым дӕр йӕхи равдыста фӕлтӕрд ахуыргӕнӕгӕй. Уазджыты хсӕн уыд йӕ кӕддӕры студенткӕ Гасситы Дзерассӕ дӕр, кӕцы адарддӕр кодта ахуыргӕнӕджы куыст. Йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Габаты Владимир сӕрмагонд ахаст дардта флора ӕмӕ фауна ахуыр кӕнынмӕ. Махӕн амыдта цӕрӕгойты дунейы цард. Ӕмӕ-иу ӕм хъуыстам цымыдисӕй, уыд нын ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма ӕмгар дӕр, банысан кодта уый. Нӕ институты, уымӕн ма махӕн уагъта быдырон практикӕ. Ма иунӕг кодта ӕппӕты фыццаг уӕд райдыдтам мах цӕуын нӕ Ирыстоны алы къуымтӕм. Иу тынг диссаджы занятие кӕнын уагъта. Уый нӕ сывӕллӕтты хсӕн, нӕ фӕсивӕды хсӕн, даже асадӕмы хсӕн суарзондзинад ныууагъта йӕхимӕ дӕр ма Ирыстоны къуымтӕм. Ма Ирыстоны зайӕгойтӕ ӕмӕ сӕрӕгойтӕн уый дӕр кӕуылты у. Бузныг дын, Николайы фырт, кӕм дӕ уым цы хуыздӕр ис, уый дӕ хай уӕд. Габаты Владимир фӕкуыста ӕвзонг натуралистты станцӕйы дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амыдта йӕ зонындзинӕдтӕ Ирыстоны ӕрдзы тыххӕй, цайдагъ сӕ кодта йӕ уарзыныл. Нӕ бӕстӕйы зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты дуне сахуыр кӕнынмӕ уый цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Йӕ коллегӕтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕлтӕрдзинад уый амыдта ӕрмӕст йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ коллегӕтӕн дӕр. Кӕддӕриддӕр-иу ссардта разӕнгард ныхӕстӕ, банысан кодтой уыдон. Ӕз мӕ куысты мидӕг, морхойды мидӕг Никъолай-фырт мӕнӕн дӕтта стыр ӕххуыс, зонындзинӕдтӕ мын дӕтта. Зӕгъӕм, ахӕм сабитдун сидӕут зоӕгуйтӕн сӕ бон нӕ уыди бахъуыды кӕнын. Сылмӕсты зӕгъӕм, гобийы кӕрдӕг, уырыссаг бальзамин. Хуыздӕр афтӕ басыгъуынджы мӕ ном дӕр никуы фехъуыди. Ну, бальзаминӕн йӕ дыккаг ном уырыссагау йеддӕр хуыйны недотрога. Афтӕ ссардтам мӕ хенӕдон вохстам ӕм бакӕс. Не кӕсын ноджыдӕр вохстӕ. Ам фыд дидинӕг афтӕ йӕ бутун куы ӕфтауы. Мӕ афтӕ куы бахӕссы, уӕд ныкӕс кӕнын байдӕмӕ, атӕхын байдӕмӕ. Мӕ вохсмӕ балӕвар кодта ноджыдӕр вохстӕ. Бахӕссыди афтӕ не кодта, дӕ дӕ фехъуыди. Махӕн сабитутӕ тынг бирӕ уыдысты. Мадзал фӕцис аив рӕсугъд кафтӕй. Изӕры организатор ацы номырӕн хатдзӕг саразгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Габаты Владимир уарзта цард ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мысӕн изӕр дӕр кафтӕй фӕцис. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмбырдгонд командӕ бронзӕ майдан рамбылдта стъолы теннисӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Командӕйы ӕнтыстмӕ стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстойнаг теннисисткӕтӕ Кокойты Аманда ӕмӕ Тедеты Алинӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Налцыччы. Чемпионаты Цӕгат-Кавказаг регионтӕй дарддӕр хайад истой Уӕрӕсейы ног субъекттӕ Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, Запорожье ӕмӕ Херсоны областтӕ. Хуссар Ирыстойнаг теннисисттӕ бацӕттӕ кодтой Джиоты Мириан ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕст. Знауыры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.